annually. ก็ตลาดของ Skin Whitening นะคะเป็นตลาดที่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนในปี 2009 เนี่ยนะคะตลาดอยู่ที่ประมาณ 75 ล้าน US ดอลลาร์นะคะซึ่งคาดว่าในปี 2015 นะคะตลาดจะโตขึ้นไปถึง 100 ล้าน US ดอลลาร์นะคะซึ่ง 15% เป็น 15% ของคนประชากรทั่วโลกนะคะซึ่งตลาดเอเชียเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับกลุ่ม Whitening นะคะแล้วก็เฉพาะตลาดของอินเดียเนี่ยนะคะมีมูลค่าประมาณ 432 ล้านเหรียญนะคะในขณะที่คิดว่าอัตราการโตขึ้นของกลุ่ม Skin Whitening เนี่ยจะโตขึ้นที่ประมาณ 18% ต่อปีค่ะ So there is a need for a safe, effective, efficient, and excellent skin lightener. Kumar Organics presents Kopcinol as that skin lightener. Kopcinol is basically N-butyl substituted resorcinol. Why we selected Kopcinol? There are various skin lighteners available in the market, and most of them either they are tyrosinase inhibitor or they have a very good antioxidant activities, or they are TRP1 inhibitors, or they are the inhibitors of transport, melanosome transport inhibitors. Kopcinol or 4-hydroxyresorcinol inhibits the tyrosinase in 4 different stages during the melanogenesis. It also inhibits the TRP1 enzyme at the final stages of melanogenesis. It also retards the transportation of the melanosome from melanocyte to keratinocytes in the final stages of melanogenesis. This is shown in few of the slides after the slides. ก็ตัวที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะตัวคอปซินอลซึ่งแตกต่างกับตัวอื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดเนื่องจากตัวอื่นๆเนี่ยจะมีกลไกในการยับยั้งนะคะการเป็นไวท์เทนนิ่งแค่เพียงแมคานิซึมเดียวนะคะอย่างเช่นการยับยั้งไทโรซิเนสนะคะการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะในขณะที่ตัวคอปซินอลเนี่ยสามารถทำได้ทั้งยับยั้งไทโรซิเนสแล้วก็ยับยั้งกระบวนการในการก่อให้เกิดสีผิวอื่นๆด้วยนะคะ If you see the mechanism of melanin synthesis, you will notice that tyrosinase plays an important role at number 1, 2, and 3 places, and TRP1 at the final stages. Now, tyrosine is converted into L-dopa by the enzyme tyrosinase, and this is a very initial stages of melanogenesis. And if the tyrosinase is inhibited at this stage, then there won't be any L-dopa form. Thus, there will be a reduction in melanin formation. Now,กลไกในการยับยั้งเมลานินซินเทซิสนะคะอย่างที่เราทราบกันแล้วเนี่ยตัวไทโรซิเนสเป็นปัจจัยแรกเลยที่เป็นปัจจัยสำคัญในการก่อให้เกิดเม็ดสีผิวนะคะนอกจากนั้นนะคะสเต็ปสุดท้ายก็คือ TRP1 หรือว่าไทโรซิเนสโปรตีน1นะคะก็เป็นปัจจัยสุดท้ายอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดสีผิวของเราได้เช่นกันนะคะ how does the resorcinol inhibits the activity of tyrosinase? Kopcinol and butyl resorcinol, it reacts with the tyrosinase enzyme and makes it inactive by forming a complex with that. Thus, it doesn't allow the tyrosinase to act with tyrosine to form the L-dopa. ในกระบวนการของขั้นตอนแรกนะคะเบต้ารีซอซินอลเนี่ยจะเข้าไปจับกับไทโรซิเนสแอคทิวิตี้นะคะทำให้ตัวไทโรซิเนสเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการสร้างเมลาโนโซมไม่เกิดการสร้างเม็ดสีขึ้นในตัวเมลาโนโซมได้นะคะ It also helps in blocking the proliferation of melanocyte. Okay, from the melanocyte in the beginning, the melanosomes are transported to keratinocytes. Now, N-butyl resorcinol reacts with the acid which are used for the transportation of melanosomes from melanocyte
to the keratinocytes where the black spots appear, and it is seen to the naked eye. And as it forms the complex with the acids, it renders it inactive, and thus the transportation process is slowed down. กลไกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือนะคะถ้าเกิดเมลาโนไซต์เนี่ยเกิดการสร้างขึ้นแล้วนะคะแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปสู่บริเวณเคราติโนไซต์ได้ก็จะเกิดการสร้างเม็ดสีขึ้นนะคะซึ่งกลไกที่สำคัญก็คือตัวเบต้าลิโซฟินอลเนี่ยนะคะจะไปจับกับตัวแฟตตี้แอซิดนะคะซึ่งเป็นตัวทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายเม็ดสีผิวจากเคราติโนไซต์ไปสู่คอริโอไซต์ไปสู่เคราติโนไซต์นะคะเปลี่ยนแฟตตี้แอซิดเป็นเอสเทอร์ฟอร์มทำให้ไม่สามารถที่จะเกิดการเคลื่อนย้ายของเมลาโนไซต์ได้ It also acts as an inhibitor for TRP enzyme, TRP1 enzyme, that is tyrosine protein enzyme 1, which is responsible for converting dihydroxyindole carboxylic acid to dihydroxyindole carboxylic acid, which is brown in color, which gives to the brown melanin or brown spots in the skin. นอกจากนั้นนะคะตัวบิวตี้เรซอนอลยังจะทำหน้าที่ในการจับกับตัวไทโรซิเนสโปรตีน1นะคะซึ่งเป็นตัวที่เปลี่ยนไดไฮดรอกซีอินโดคาร์บอกซิลิกแอซิดให้เป็นเม็ดสีน้ำตาลนะคะ So, in a nutshell, Kopcinol not only has an important reducing effect on the activity of the tyrosinase, but its clearing and whitening activity is accomplished by synergistic and simultaneous action on the key mechanism of the melanosis process. Before the melanin synthesis, it interferes in the synthesis of the melanin because of the glycolization of tyrosinase, preventing that the enzyme could not be absorbed by the melanosome. Second, during the melanin synthesis, it inhibits enzymatic activities as a competitive inhibitor of tyrosinase and TRP1 enzyme, reducing the formation of the byproducts that promote melanogenesis. After the melanin synthesis, it improves the tyrosinase degradation, the inhibition of transfer, and also it inhibits the transfer of melanosomes to keratinocytes, and with a light peeling thanks to the action of the fatty acids. This action is reinforced by the presence of fatty acids components with regulating activities on the degradation of tyrosinase enzyme. ก็โดยสรุปนะคะคอซิโนลเนี่ยจะทำงาน3กลไกหลักด้วยกันก็คือกลไกแรกเนี่ยก่อนที่จะเกิดการสังเคราะห์ของตัวเมลานินขึ้นเนี่ยก็จะเกิดการบล็อกนะคะการรบกวนการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วรบกวนการทำงานของไทโรซิเนสกลไกที่2คือระหว่างที่มีการสร้างเม็ดสีขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปทำงานแข่งกับตัวไทโรซิเนสนะคะแล้วก็ TRP1 เอนไซม์นะคะเพื่อทำให้เกิดการสร้างเม็ดสีได้ช้าลงนะคะแล้วอันสุดท้ายก็คือไปทำให้ตัวเม็ดสีที่สร้างขึ้นแล้วเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปสู่เคราติโนไซต์ได้นะคะเนื่องจากไปบล็อกการทำงานของตัวแฟตตี้แอซิดนะคะ We have also done some experiment where we have measured the tyrosinase activities of other skin whitening ingredients like hydroquinone, kojic acid, then your orbitin, and and orbitin. Now we have seen tyrosinase activity of the N-butyrylresorcinol is the maximum, and these studies have already been published in the papers, which is there in these brochures. Okay, and these brochures will be given to you by my colleague Mr. Shivankar after some time, maybe after 50 slides. Okay, and this clearly indicates that the N-butyrylresorcinol is a better skin whitener than others. เดี๋ยวเขาจะมีการเปรียบเทียบนะคะระหว่างโคจิกแอซิดกับตัวอะโมตินนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการแสดงขึ้นในโบรชัวร์ที่เห็นเนี่ยนะคะว่าตัวเบต้าลิโซซินอลเนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่านะคะพวกอะโมตินหรือว่าโคจิกแอซิดนะคะ Because
N-butyl-resorcinol can act at various stages during the melanogenesis process. We believe and we know for sure that Kopcinol can be used as a skin whitener, as a strong tyrosinase inhibitor. It can be used as an excellent lightener, pigmentation agent, and dark spot removal, luminosity enhancer, skin brightener, and everything which is associated with skin to give the skin a better look and better feeling. สรุปนะคะสำหรับตัวคอปซินอลหรือว่าเบต้าลิโซซินอลเนี่ยนะคะก็คือเขาสามารถที่จะทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะลดพวกเอสพอตได้นะคะทำให้ผิวสว่างแล้วก็ยับยั้งพวกเทโลสเตนฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ Now, generally there is a feeling in the market that all the skin lighteners or any skin care actives are normally used in a topical formulation, okay, where it should be a leave-on formulation, where it stays on the skin for some time to be effective. Now, our product Kopcinol is already been used in brief by one of the leading personal care manufacturer in Europe as well as in Asia. It is used in lotion, it is used in night serum, it is used in sunscreen, and recently we have introduced the Kopcinol into deodorant spray. We are working with a US company for introducing of this product for the deodorant spray, and it will come out maybe after January. We are also working with a company for makeup products where they are using Kopcinol, and usually this is used in nail cosmetics. Okay. For the first time today, we are introducing Kopcinol into rinse-off formulation. It is very difficult to visualize or imagine usage of a skin whitener in a wash-off preparation. But we believe that our product is effective, and that has been proven by 2 experimental studies which I am going to present. What we have done is we have made Kopcinol soaps, and along with Kopcinol soaps, we have made soaps with other skin whitening ingredient, and we have compared the efficacy of our soap with the other soaps, and we have found out that it is really effective. That is number 1 study. Number 2 study, what we have done is we have done the similar studies, but this time we took the photographs of the individual to show you guys that yes, there is a distinctive difference in color of the skin after using our Kopcinol soap. ก็ตลาดสำหรับแว็กซ์สกินไวท์เทนนิ่งเนี่ยพวกลิงก์ออนทั้งหลายเนี่ยก็มีการศึกษากันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกครีมโลชั่นซันสกรีนอะไรพวกนี้นะคะทางผู้ว่าก็เลยสนใจที่จะศึกษาในผลิตภัณฑ์ที่เป็นลิงก์ออนนะคะก็คือสิ่งที่เขาจะศึกษาต่อไปก็จะเป็นพวกสบู่นะคะที่ใช้แล้วล้างออกหรือว่าตัวไวท์เทนนิ่งเนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพในการเป็นไวท์เทนนิ่งได้ไหมนะคะ So this is a commerce initiative for using a skin whitening or lightening active or N-butyl-resorcinol in soap formulation. ที่จะศึกษาต่อไปนะคะก็เป็นกลุ่มของเขาจะศึกษาตัวคอปซินอลในสบู่เหลวล้างมือนะคะ Okay. Now we have, as I told you, we have done 2 studies. This is the study number 1. The objective of this study was a comparative panel study was conducted to evaluate the skin lightening efficacy of Kopcinol in the rinse-off formulation. We selected soap as one of the rinse-off formulation being used, which is being used by consumer principally. Well, the plan of work was as follows. We prepared 4 formulations of skin lightening soap with same base and 4 different actives for comparing the skin lightening efficacy. The actives which were used were in soap 1 it was blend of 0.5% Sangi extract and 0.5% Equals extract, and 0.5 soap 2 was 0.5%
premium active, which is a blend of savory bromelain extract and tetrahydrocannabinoids. And soap 3 was 0.5 mass market active, which is a blend of savory coffee bean extract and green tea extract. And these soaps are already sold in African market. These studies we have done with an Indian company based in Africa, and it is a well-known company. I don't want to say the name of the company because we are planning to come out with the soap by January this year. So this is only to tell you guys that yes, Kopcinol can be used in soaps. สูตรที่เขาจะศึกษานะคะก็เป็นทั้งหมด4สูตรโดยที่ใช้เบสสบู่กลุ่มเดียวกันนะคะเปลี่ยนแอคทีฟเป็นแอคทีฟกลุ่มไวท์เทนนิ่งต่างๆที่รู้จักกันนะคะอย่างเช่นสูตรแรกก็จะเป็นตัว 0.5% ซอมบี้กับตัวลิโคไลซ์นะคะแล้วก็สูตรที่2ก็จะเป็นพวกวามิกาเนตสตรอเบอรี่นะคะหรือว่าเตต้าโคมินอยด์นะคะสูตรที่3ก็จะเป็นพวกสตรอเบอรี่คอฟฟี่บีนกรีนทีนะคะแล้วก็สูตรสุดท้ายเป็น 2% คอฟซินอลค่ะ These are the formulation of the soap. This presentation will be available on the website after today. So you can download this presentation and you can have this formulation. These are the formulation for soap 1, soap 2. All the ingredients are similar except which is different in different soaps. And soap 3 also is there, and soap 4 is the soap which has Kopcinol. Now if you see how we have done the studies in 6-panel study was conducted for 9 weeks. Okay, and the application area of the soap was the left hand. Duration of application was once in morning and once in evening. Observation was visual assessment for the first study, and the rating was done on a scale of 1 to 20, 1 being the darkest and 20 being the lightest. 1 being the darkest and 20 being the lightest skin. Now if you see the results of the study, okay. Are you able to see this at the back? If you see the results of the studies, now the first soap, which is a blend of songi extract and 0.5% licorice, gave a little bit positive result only after 9 weeks of application daily twice. Okay, whereas soap 2 gave the results after 6 weeks and the scale was 1, 1, 1 and 2. Soap 3 there were no results. Okay, we couldn't see any difference in the soap 3. Soap 4, which is Kopcinol soap, you see all the panelists, whoever was using it except panelist 2, there was a change in color of the skin. On a scale of 1 to 20, it was maximum was 2 and minimum was 1. That means our soap, which was made by 2% Kopcinol, gives the results of skin whitening faster than any other soaps which are in the market. ก็ในการทดสอบนะคะจะทดสอบในอาสาสมัครทั้งหมด6 คนนะคะโดยที่ล้างแขนเป็นเวลาทั้งหมด9 สัปดาห์นะคะแล้วก็เป็นการให้สกอร์นะคะสกอร์1 ถึง 20 1คือขาวน้อย20คือขาวมากนะคะปรากฏว่าจะพบว่าสบู่สูตรที่ 4 ก็คือสูตรที่ใช้คอฟซินอล 2% เนี่ยนะคะคนใช้เนี่ยสามารถสังเกตได้เลยว่าผิวของเขาขาวขึ้นหลังจากใช้ไปนะคะ So the first study we conclude that soap 4 with 2% Kopcinol shows an increase in the degree of skin lightening compared to costly soap. Now, this study was conducted only by a visual observation and skin whitening scale of 1 to 20. But here, we don't have any evidence of any photographs or any visual evidence which can be given to you from these studies. So we repeated the studies and we took the photographs of the individuals who has used these soaps, and you will see for yourself that there is a difference between the hand which has used the soap for 7 weeks and the hand which has not used the soap. ก็นะคะที่ทำไปเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้แต่เป็นการ
ชื่อนะ Before I explain this กลุ่ม next studies, I would request my รูป friend แบบ your แต่ district. ใครจะวิจัยออกใช่ความเป็นข่าวเยอะ So this study was done for 7 weeks and number of users were 3. Percentage, dosage percentage was 2. All the 3 users were washing their left hand with the soap and 2 times daily for 7 weeks. วันนั้น The change in skin color to left hand to right hand was observed only visual observation and the photographs were also taken. The color in change was measured on a scale of 0 to 20, 0 being the normal skin color and 20 being the white skin. แต่เขา The เยอะมาก scale was chosen arbitrarily. ก็ใช้นะคะเขาก็เลยทำสูตรออกมาในเป็นสูตรสบู่เหลวนะคะใช้ 2% คอซินอลเท่าเดิมนะคะใช้แขนซ้ายเป็นแขนทดสอบนะคะในอาสาสมัคร3 คนเป็นเวลา 7 สัปดาห์นะคะแล้วก็ให้สกอร์0 ถึง 20 เหมือนเดิมนะคะ 20 คือขาวสุด0คือไม่ขาวขึ้นเลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเปรียบเทียบนะคะ This is the formulation. Formulation used for the soap is similar to what was shown earlier, and these are the results. If you see สบู่ the person 1, from the week 1 there is a considerable from the week 2 there is a considerable difference in the color. It's 1/20, it's 2, 1/20, 2/23, 24, 28, 20. Person 2 it started from week 3 and it was consistent 1/20. Person 3 maybe he has not used the soap properly, he has not regularly used the soap. We saw the change only after 6 weeks and 7 weeks. ก็ผลการเปรียบเทียบนะคะคนแรกเนี่ยสามารถเห็นได้เลยว่าผิวของตัวเองเนี่ยขาวขึ้นในตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะส่วนคนที่2เนี่ยเห็นว่าผิวของตัวเองเนี่ยขาวขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่3นะคะส่วนคนที่3เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าผิวขาวขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่6หรือประมาณเดือนครึ่งนะคะ These are the photographs. This is the person one. If you see, this is the hand which is not washed by the soap, and this is the hand which is washed by the soap every day for 7 weeks. Same is the case here. This is the washed hand. This is the hand not washed. So you can see that there is a clear color difference between this hand and this hand. This is whiter than this. Okay. So we believe that our product is an effective skin lightener in the soap formulation. ก็นะคะรูปนี้จะเป็นรูปถ่ายสำหรับที่เป็นอาสาสมัคร3 ท่านเมื่อกี้นี้นะคะจะเห็นว่าแขนที่ใช้ตัวคอซินอลเนี่ยขาวกว่าแขนข้างที่ไม่ได้ใช้นะคะ So in the end, the conclusion is soap with Kopcinol 2% shows an increase in degree in skin lightening by visual observation as well as on a scale of 0 to 20 or 1 to 20. This proves that 4-NBR, that is 4-N-butyl-isocinol, is an effective skin lightener than other natural skin actives. It lightens the skin with a perceivable difference and imparts natural flavor. ก็โดยสรุปนะคะคือ 2% คอซินอลในโปรดักต์ที่เป็นลินซอฟเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นโดยสังเกตได้นะคะเห็นสามารถสังเกตได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ You people must be thinking that this presentation was based on the photography. But now, what we are doing in the next stage is we are doing the instrumental analysis of the skin using our soap and not using our soap. And these results are under process and it will be done by next 2 months' time. Once it is done, we are going to publish all this data and it will be on our website and you can see that, and we are pretty confident that we will be able to put this ingredient into soaps. We are already working with 2 different companies, big companies in India who are interested in using this ingredient in soap, and we would like to offer this ingredient to the companies with whom you are working, your firms, or where you are working. ค่ะก็ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เขาถ่ายรูปสามารถที่จะทำข้อมูลเป็นตัวเลขได้ซึ่งตอนนี้เขากำลังศึกษาข้อมูลเป็น scientific นะคะก็เป็นศึกษาเป็นตัวเลขโดยใช้เครื่องมือในการทดสอบนะคะเพื่อจะนำเสนอข้อมูลออกมาให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะซึ่งข้อมูลจะมีอยู่ในเว็บไซต์แล้วก็จะนำเสนอต่อไปค่ะ If you have any questions, we would be glad to answer.
This is the structure of Kopcinol, and this is the product information and a little bit about the Kopcinol agitator. So we offer a safer, effective, excellent, and a very good skin lightener to you all. Thank you very much. If any question is there, I would like to answer. Yes. I have a question. You have studied what the first three soaps you add 0.5% of the active ingredients and you add 2% Little lower. Not able to. Now, why we have used the same percentage for because that percentage is already there in the market in South Africa. So we don't want to change the percentage of the ingredients which are already being used in the soaps which is sold in the market. That is why we kept the percentage constant. Okay. That we are doing it. We are doing it now. Okay, we are in the process of doing it. We are doing 0.5, 1, 0.3 all the range because I know that there is a cost factor involved here because soap is a commodity. So we have to have the price in the market. So we are working towards that and we will come out with a solution. So the question is that since you are using the soap every day, Right. the effect is cumulative. Yeah. And then is there any metabolic effect other than the skin? Like blood pressure, because it is an antihistamines. Right. So do you have any effect on? Well, let me tell you, the thing is, it doesn't erase diagnosis completely. It only inhibits, it slows down the process of diagnosis, melanin formation. Okay. Now, in case of hydroquinone, when it is used, okay, hydroquinone, what it does, it inhibits the diagnosis, but it also affects the DNA. Okay, because of that, there are other problems with the skin. Number one. Number two, what happens with hydroquinone is because hydroquinone itself is UV sensitive. When over a long period of time, when a person is using it, it tends to generate free radicals. Free radicals are more prone to make again the melanin. So it reverses back the melanin generation process. So that is why I believe that hydroquinone should not be used. And why arbutin should not be used? Because arbutin is basically a camouflage hydroquinone. It is a glucosyl hydroquinone. And the actual ingredient which acts on the skin when the lotion is applied on the skin is the hydroquinone because it hydrolyzes at the skin pH to hydroquinone. Okay, if you don't have any questions, thank you very much for attending and we hope to meet you someday in next cosmetics. Thank you. Can I get a copy of this video? How do I get a copy of this video?